안녕하세요. 샤론 Herkese 로즈 마스터 merhaba. 임미선입니다. Ben Sharon Rose Master İmmisal. 저번에 신제품 나온 지 얼마 안 됐는데 이렇게 또 신제품이 나왔네요. Geçen hafta mı, ondan önceki hafta mı yeni ürün çıkalı fazla olmadı ama şu an yeni bir ürün daha çıktı. 지금 같은 속도로 빨리빨리 한국에 있는 모든 제품들이 이제 튀르키예에 빨리빨리 출시됐으면 좋겠어요. Bu hızla Kore'de bulunan bütün ürünlerin Türkiye'ye hızlı hızlı girmesini umuyorum. 이제 저번에 제가 소개했던 거는 이제 여성을 위한 에담 클렌저였잖아요. Geçen sefer anlattığımda kadınlar için olan bir temizleyiciydi. 근데 이번에는 이제 남성분들을 위한 제품이 출시가 되었습니다. Bu sefer de erkekler için olan bir ürün piyasaya sürüldü. 이 제품은 남성분들의 라이프 스타일을 정확하게 반영한 제품이라고 생각하시면 돼요. Bu ürünü erkeklerin yaşam stili üzerine yapılmış bir ürün olarak düşünebilirsiniz. 네, 오늘 제가 설명해드릴 제품은 바로 옴무 올인원 워시랑 옴무 멀티 액션 클렌저 이렇게 두 가지인데요. Bugün sunacağım şey iki türlü olacak. Bir Atomy Home Alin Wash duş jeli olan, bir de yüz temizleyici olan erkekler için. 먼저 올인원 워시부터 설명해드리도록 하겠습니다. İlk olarak duş jeli gibi şampuan ama ondan başlayacağım. 넘겨주세요. 이제 머리부터 발끝까지 단 하나로 해결할 수 있는 이제 애터미 옴무 올인원 워시인데요. Tepeden tırnağa tek temizlik tek ürünle temizlik sağlayabileceğiniz bir ürün. 이제 바쁜 현대 남성들은 꼭 필요한 제품인데 이게 바디워시랑 샴푸 단 하나로 다 해결할 수 있는 제품입니다. Meşgul olan erkekler için olmazsa olmaz bir ürün. Vücut yıkama ve şampuanın bir arada olduğu bir ürün. 대부분 남성분들은 사실 빨리빨리 끝내야 되고 굉장히 스피드한 클렌징을 하고 계시잖아요. Normalde erkekler böyle hızlı hızlı hani böyle her şeyi yapıp bakım yapmaz ve böyle tek temizleyiciyle hallederler. 눈앞에 보이는 막 비누 하나 잡아가지고 머리부터 발끝까지 다 해결하고 계시죠. Böyle yüzünü de bütün vücudunu da aynı şeyle yıkarlar. 이제 대부분 남성분들은 그러고 계실 텐데 이거는 이제 부분 다른 세정 제품을 사용하는 게 사실 귀찮잖아요. Bu üründe böyle böyle olan erkekler için yapıldı. Çünkü böyle her bölge için ayrı ürün kullanmak biraz rahatsız edici. 이게 사실 여성분들한테는 당연한 건데 남성분들에게는 굉장히 귀찮고 굉장히 번거로운 과정이죠. Kadınlar için çok alışılagelmiş ve zevk veren bir durum ama erkekler için bu gayet sıkıcı ve rahatsız edici bir durum. 그래서 이제 여러 제품 사용의 번거로움을 줄여서 단 하나로 몸 전체를 깨끗하게 씻을 수 있는 제품인데 이제 바디워시랑 샴푸를 하나로 합친 느낌의 제품이라고 생각하시면 됩니다. O yüzden birçok farklı fonksiyonu tek ürünle çözebileceğiniz hem şampuan hem de duş jeli olarak iki fonksiyonu da yerine getirebilecek bir ürün. 이제 우선 간단하게 이 제품의 특별함을 간단하게 설명해 드리면은 아까 말했듯이 이제 샴푸랑 바디워시 같이 쓰는 올인원 제품이라는 것과 Bu ürün özelliklerini böyle basitçe anlatmak gerekirse biraz önce de söylediğim gibi hem şampuan hem de duş jelini bir araya getiren bir ürün. 세정력은 굉장히 좋지만 또 순한 제품이고 그리고 남성분들 채취 케어를 위한 제품입니다. Kullanılan kişilerin de saçını şekillendirir, bu wax gibi oluyor ya, waxları ve vesaire jöleleri tamamen temizleyen ve çok hafif bir şekilde bunların hepsini çıkaran bir ürün. 네, 사실 시중에 있는 제품들 중에 올인원 제품은 한쪽에 치우친 경우가 굉장히 다수예요. 언니 다시 말해줘. 사실 지금 시중에 나와 있는 올인원 제품들이 많은데 그쪽 같은 경우는 이제 한쪽에 굉장히 치우친 경우가 많아요. Normalde erkeklerin kullandığı saç şekillendiriciler vesaire bunlar ve böyle tıraş olduklarında kullandığı şeyler hepsi ciltlerine çok tahriş bırakıyor. 이제 바디워시에 치우친 경우는 샴푸를 했을 때는 굉장히 지나치게 뻑뻑하고 안 지워지는 느낌이 든다거나 Ve normalde duş jeli de kullanan erkekler saçına da sürdüğünde böyle ya zaten iyi temizlenmiyor ve köpük de hani böyle bol bol oluşmuyor. 너무 샴푸에 치우친 경우는 이제 바디워시를 했을 때 굉장히 미끌거리는 느낌이 난다거나 Veya şampuanı jeli olarak vücut jeli olarak kullandıklarında da bu sefer çok böyle yapış yapış ve kaygan bir his de oluşabiliyor. 하지만 이 제품은 진짜 그 중간을 정말 딱 맞춰서 미세하게 생겨나는 거품들이 이제 샴푸를 했을 때도 바디워시를 했을 때도 굉장히 균형 있게 깔끔하게 세정이 되는 느낌의 제품입니다. Ama bu ürün ikisinin arasında oluşturulmuş. Şampuan olarak kullandığınızda da çok köpük verici ama vücudunuza sürdüğünüzde de bu kayganlık hissini oluşturmayan tam ortasında olan bir ürün.
사실 남성분들 헤어스타일링 같은 왁스나 젤 이런 거 많이 사용하시잖아요. Erkekler saçlarını şekillendirmek için böyle wax ve hani jöle türü şeyleri çok fazla kullanıyorlar. 그렇지만 사실 머리랑 몸 다 각각 제품 사용하지 않고 귀찮으니까 하나로만 싹 씻고 나오시잖아요. Ve buna rağmen de saç veya hani saç için veya vücut için farklı ürün kullanmak rahatsız olduğu için yine tek ürün kullanıyorlar. 하지만 이런 데서 올인원워시의 문제점이 뭐냐면 타 제품은 이렇게 중간에 치우친 게 딱 균형이 안 맞아서 이런 헤어 스타일링 제품이 안 지워지는 경우가 많아요. Ama zaten vücut jeli vesaire kullandıklarında o da saçına tam uymadığı için saçındaki bütün o ürünü kullandığı ürünü çıkarmıyor. 그래서 보통 샴푸를 할 때 애벌 하듯이 1차 샴푸 세정하고 그 다음에 또 왁스 같은 세정제를 제거하기 위해 또 2차 샴푸를 하는 경우가 굉장히 많은데 Normal şampuan zaten şeyleri çıkarmak için de kullandığı vaksları çıkarmak için de birkaç kez üst üste şampuan uyguluyorlar. 이제 애터미 옴무 올인원 워시 같은 경우는 이제 한 번에 깔끔하게 세정이 됩니다. Ama bu ürünü kullandığınızda tek seferde hepsini temizleyebilirsiniz. 그리고 애터미 전 제품이 그렇듯이 이제 소량 사용으로도 풍성한 거품이 생성되면서 굉장히 쫀쫀하고 휘핑크림 같은 거품이 생성되는데요. Yine bu ürün böyle çok hafif sabun köpüğüyle normal hafif köpüğünü birleştirerek böyle daha bol köpüklü ama yine de hafif kaygan olmayan bir köpükle yapıldı. 이 거품이 굉장히 마일드하고 작게 형성돼요. 그래서 남아있는 노폐물과 전염물들을 한 번에 세정으로 이제 깔끔하게 제거가 됩니다. Normal köpük boyutuna göre çok küçük boyutlarda olduğu için yine saçınızın derilerini de çok rahat bir şekilde temizleyebilir. 네, 거품이 굉장히 많이 난다고 이제 걱정하실 필요가 없는 게 이 거품은 이제 식물 유래 코코넛 계면 활성제로 이제 사용이 된 거라서 안심하고 사용하셔도 됩니다. Çok köpük çıkıyor demek ki çok fazla kimyasal kullanılmış diye endişelenebilirsiniz ama bu köpüklerin hepsi bitkisel içeriklerden yapıldığı için güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. 그리고 이제 피부 자극 유발 성분들은 못 다 제거하고 안심할 수 있는 제품들만 사용해가지고 민감하신 피부를 가지신 분들도 사용하셔도 전혀 문제가 없습니다. Kimyasallardan arındırarak sadece bitki bazlı olarak üretilmeye çalıştığı için hassas ciltler için de çok güvenli bir şekilde kullanılabilir. 사실 일반적으로 남성과 여성이 가지고 있는 체취나 이런 것들이 조금씩 달라요. Normalde kadınların ve erkeklerin sahip olduğu özellikler farklı. 일반적으로 남성분들이 이제 여성보다는 조금 더 체취가 강하게 나는 경우가 많습니다. Bu yüzden erkekler terlediğinde ve kadınlar terlediğinde olan ter kokusu da biraz daha güçlü erkeklerde. 남자랑 여자가 똑같이 땀을 흘려도 남성분들이 조금 더 진한 땀 냄새가 나고 똑같은 신발을 신어도 발냄새도 조금 더 남성분들이 진하게 나는 경우가 많아요. Yani bir erkek bir kadın aynı anda yani aynı şeyleri yapıp terlese bile gelen koku çok farklı. Yani aynı ayakkabıyı giyseler bile yine olan koku çok farklı. 이제 이런 것들을 완벽하게 케어할 수 있는 에코알 프레시라는 액티브 성분이 들어가 있습니다. Böyle bunları mükemmel bir şekilde yok edecek mür özü ve bu sene berbat öğütüsü kullanıldı. 이게 뭘로 구성이 되어 있냐면 몰약 추출물과 Onu 다시 말해줘. 어려워. 몰약 추출물 여기 써 있지 하리나 문제? 여기에 몰약 추출물이라고 이게 구성이 뭘로 되어 있냐면 써 있는 몰약 추출물과 옆에 써 있는 어시니스 추출물이 합쳐져 있어. Bu kokuları da gidermek için yine bu hassas ciltleri de engelleyebilmek için de bergamat yaprağı özü kullanıldı. 그래서 이게 무슨 역할을 하냐면은 땀 냄새나 발 냄새의 원인은 결국은 땀이 났기 때문에 나는 냄새인데 Ama bu hem ter kokusunu hem de ayak kokusunu gidermek için kullanılan bir bitki. 이제 땀이 날 때 생성되는 박테리아를 생기는데 걔를 죽여주는 역할을 합니다. Ve terlediğinizde bu bitki de aynı zamanda terlediğinizde bakterilerin birikmesine engel olur ve onları öldürür. 그래서 이제 땀 냄새, 발 냄새 자체를 확 없애주지만 이제 없애준 게 유지가 되는 효과도 같이 가지고 있는 성분입니다. Bu nedenle sadece ter kokusunu ve ayak kokusunu ortadan kaldıran değil, aynı zamanda onların oluşmasını engelleyen bir bileşine de sahip aslında. 그리고 전체적으로 굉장히 깔끔하게 세정이 되지만 이제 피부에 전혀 자극적이지 않게 이제 유기농 허브 추출물들로 이제 힐링 컴플렉스로 구성해서 이제 들어가 있습니다. Ayrıca tüm cildi temizlemek için organik bitki özleri kullanılıyor ve cildi asla tahriş etmiyor. Şifa bir kompleksinden oluşuyor ve bu da vücudun içine hapsediliyor.
이제 6가지는 이제 병풀, 어성초, 화양 추출물, 바질, 마시멜로, 캐모마일이 들어가 있는데 거기에 이제 피부에 자극적이지 않게끔 구성이 되어 있어요. Cildi tahriş etmeyen sentalik asitik özü ve diğer zor isimleri okuma fesleğen haçma çiçeği gibi birçok bitki kullanılarak cildi tahriş etmeyen bir yapı oluşturuldu. 그리고 베르가모 추출물이라고 들어가 있는데 이게 향균 작용에 굉장히 좋은 제품이에요. Ve bergamot özü kullanıldı. Bu bergamot özü ise koku için çok etkili bir bitki. 그래서 트러블 케어나 이제 여드름 치료에도 굉장히 효과적인 성분인데 이제 모공 속 피지랑 노폐물도 말끔하게 제거해주는 제품입니다. Bu aynı zamanda cilt ürünlerinde kullanılan ve böyle yağ bezelerini ve cildin içerisine hapsettiği bu yani pislikleri temizleyebilecek bir etkiye sahip olan bu öz şampuanın içinde, bu ürünün içinde de kullanıldı. 남성용으로 이제 특화된 제품이기 때문에 이제 소치 효과의 탁월한 향에 굉장히 좋은 제품인데요. Bu erkeklere özel bir ürün olduğu için direkt olarak böyle koku giderici olan bir özelliği de var. 사실 남성분들이 연령이 지나가면서 이제 특히 사춘기 이후나 이런 남성분들은 새치를 케어하는 시기가 꼭 와요. Aslında erkekler yaşlandıkça özellikle ergenlik sonrası erkeklerde vücut kokusuna dikkat etme zamanı gelmiş demek oluyor. Çünkü bu ince bir yankılanma sayesinde vücut tek seferde çok fazla kokuyor ortaya. 이런 채취들을 없애주면서 은은한 잔향으로 그 채취를 한 번에 해결할 수 있는 제품이라고 보시면 됩니다. Böyle sorunları tek seferde çözen bir ürün olarak düşünebilirsiniz. 이제 향은 사실 100년 욕설을 가지고 있는 이탈리아 대표하는 명품 브랜드 중에 하나는 니티 향수라고 있어요. 그거랑 굉장히 비슷한 시트러스 아로마틱 계열 향인데 Koku yüzyıllık geçmişiyle böyle İtalya'yı temsil eden bir zengin parfümün içerisinde olan bir bitki kullanılarak yapıldı. Bu bitki de orada görüyorsunuz narenciye aromalı bir bitki. 이제 남성분들 특유의 그 센 향수의 향이 아니고 되게 은은한 잔향으로 기분 좋게 샤워를 시작하고 샤워가 끝나도 이제 내 몸에서 굉장히 기분 좋은 향이 나실 거예요. Böyle ayrı bir zahmet gerektirmeyen sadece erkeklerin duş aldığında bile böyle sadece normal duş jelini kullandığında bile duş bittikten sonra çok daha iyi hissedeceği kokuyusu da kalıcı bir ürün. 껴주세요. 네, 가격은 199, TL에 8,500 PV입니다. Üye fiyatı 200 lira, PV'si de 8500 PV. 그리고 이제 다음으로 넘어가면 이제 애터미 옴무 멀티 액션 클렌저 제품인데요. Diğer ürün ise Atomy Home çok yönlü cilt temizleyici. 일단 이 제품은 멀티 액션, 즉 다양한 행동을 하는 것들이 들어가 있다는 거겠죠. Bu çok yönlü demesinin içerisinde ise tek üründe demek ki birçok şeyi halledebileceğimiz anlamına gelir. 이제 애터미 여러 라인 중에 이제 옴무 라인의 폼 클렌저라고 생각해 주시면 되는데요. Atom'in içinde bulunan Home setinin içindeki bir temizleyici olarak düşünebilirsiniz. 사실 애터미 라인에 폼 클렌저들 되게 많잖아요. 그리고 인기도 많고 많은 사랑도 받고 있고. Atomy sitesinde çok fazla böyle köpük temizleyici var ve temizleyiciler var. Bunlara ilgiler de çok fazla. 이제 그 처방들을 기준으로 해서 남성분들한테 이제 특히 딱 필요한 성분들만 쏙쏙 뽑아서 만든 제품이라고 생각하시면 됩니다. Bu üründe erkekler için özel olacak böyle bileşenleri koymuş ve onların tek üründe birçok sorun çözmesini sağlayabilecek bir ürün olarak düşünebilirsiniz. 폼 클렌저를 사용하는 경우 대부분 남성분들은 면도할 때 사용하시잖아요. Normalde bir köpük temizleyiciliği erkekler tıraş olduğunda kullanıyorlar. 그러면 이제 남성분들 피부의 특징이 이제 면도가 굉장히 작기 때문에 피부가 민감해요. Bu da yüzlerine çok fazla bir kesici alet vurduklarından dolayı da ciltleri çok tahriş oluyor ve inceliyor. 표피에 손상도 가고 이제 자극이 굉장히 많이 들어가는데 이제 그런 부분까지 완벽하게 케어할 수 있는 제품으로 이제 남성분들의 피부 고민을 폼 클렌저 하나로 해결 가능한 제품입니다. Erkeklerin çok fazla cildin tıraş olduktan sonra tahriş olmasına ve gözeneklerin büyümesi gibi olaylardan dolayı bütün bu sorunları tek ürüne çözebilen bir köpük temizleyici olarak düşünebilirsiniz. 애터미 옴무의 멀티 액션 클렌저만의 특별함은 이제 자연 유래 계면 활성제를 사용했지만 풍성한 거품으로 이제 깨끗하게 세정된과 동시에 이제 피부 유분 컨트롤이 성분이 함유되어 있어요.
Bu temizleyicinin özellikleri ise hem yumuşak ve zengin mikro köpükler olduğu için yine köpüklerin mikro boyutu küçük olduğu için yine tek ürünle cildin alt yüzeylerini bile temizleyeceği anlamına gelir. 또한 쌀 알갱이가 들어가 있어서 이제 필링 효과로 피부가 환해지는 제품입니다. Yerel pirinç özü kullanıldığı için cildinizi temizlerken aynı zamanda böyle rengini açıyor pirinç olduğundan. 넘길래? 다음이요. 넘겨주세요. 이제 버블이나 휘핑 자체는 굉장히 입자가 작아서 정말 휘핑 같은 이제 버블력을 자랑하고 있어요. Köpük temizleyiciler yine çok küçük boyutta ve yumuşak olduğundan dolayı hem böyle masaj gibi kullanabilirsiniz, masaj yaparak kullanabilirsiniz. Hem de bu sizin cildin alt tabakalarına ilerleyeceği için temizlik sağlar. 그래서 피부에 자극 없이 밀착되고 순하고 쫀쫀한 제형으로 이제 부드러운 마이크로 휘핑 버블 시스템이 이제 모공 속 각질 노폐물하고 미세먼지까지 흡착돼서 완벽하게 클렌징이 가능합니다. Çok hafif bir şekilde cildinizi tahriş etmeden temizleyebilir ve siyah noktalardan böyle hani ter böyle şey gibi. Onların yüzüne yapışan pisliklere kadar hepsini arındırabilirsiniz. 그리고 이제 여성분들은 사실 굉장히 부지런하잖아요. Bildiğiniz gibi kadınlar çok çalışkan. 그래서 스크럽도 하고 필링 젤도 하고 세안도 하고 이제 3차 세안 정도는 사실 거뜬해요. Ve peeling de yapıyor, maske de yapıyor, yüzünü yıkıyor, 3 kez tekrar yıkıyor. 끝난 거예요? Yıkıyorsa. 몰라. 짧아가지고. 다시 말해줘. 3차 세안 정도는 거뜬하지만 사실 남성분들은 굉장히 귀찮아요. 이런 과정들이. Ama bütün bunlar erkekler için çok sinir bozucu. 근데 그리고 남성분들의 피부 고민 중 가장 큰 게 뭐냐면 이제 블랙헤드예요. Ama erkekler için de cilt gerçekten onların rahatsız olduğu en büyük cilt sorunu siyah noktalar. 그래서 이 제품은 이제 그런 귀찮음을 한 번에 해결할 수 있는 이제 국내산 저자극 천연 쌀가루 같은 이제 알갱이가 함유가 되어 있어요. Ama erkeklerin de bu sorunlarını yine tek ürünle çözebileceği böyle çok küçük moleküllerle yapılmış bir ürün. Pirinç unu 굉장히 kullanıyor. 부드럽게 이제 데일리 케어로 폼 클렌징도 가능하면서 스크럽 효과까지 볼 수 있어요. Yani böyle günlük kullandığı köpük temizleyiciyle siyah noktalardan peeling'e kadar tüm etkiyi görebilir. 그래서 이제 블랙헤드 같은 거나 이제 피지를 쉽게 제거 가능하면서 이게 지속적으로 사용하다 보면은 이제 쌀가루가 피부 톤업에 굉장히 좋아요, 미백에. 그래서 나중에는 화사해지면서 이제 굉장히 매끄러운 피부로 만들어줍니다. Düzenli kullanımda hem siyah noktalara hem de cildin üzerindeki ölü derileri yok edecek şekilde bir etkisi olduğundan dolayı düzenli kullandığınızda cilt tonunuzun açıldığını da görürsünüz. 완벽한 세정력을 가지고 있지만 사실 건조하지도 않고 굉장히 촉촉하게 보습감도 가지고 있어요. Çok fazla özelliği olmasına rağmen herhangi bir yüzey aktif madde içermiyor ve böylece çok daha böyle temiz bir şekilde, yumuşak bir şekilde cildinizi. 그리고 이것도 역시 계면 활성제 자체도 이제 자연 유래 계면 활성제를 사용해서 조금 더 안전하고 믿고 사용하실 수 있는 제품이라고 생각하시면 됩니다. Bu ürünlerde bitkisel olduğu için yine hassas cildiniz de olsa, böyle hani hastalıklı cildiniz de olsa rahat bir şekilde kullanabileceğiniz güvenli bir ürün. 네. 6가지의 유기농 허브인 힐링 콤플렉스로 피부를 진정시키고 4 tane ana özellik içererek cildin dengesini sağlar. 아까 말했듯이 쌀 추출물이 포함되어 있어서 미백 효과에 굉장히 좋으며 Onu 다시 말해줘. 쌀 추출물이 포함되어 있어서 미백 효과까지 있고 Pirinç özü kullanıldığı için cildin aydınlatmasını da sağlar. 보시면 베르가모 추출물하고 호호바시 오일이 함유되어 있어서 이제 효과적인 피지 유분 컨트롤과 거기에 보습까지 정말 완벽하게 케어가 가능한 제품입니다. Bergamot yaprağı özü kullanıldığı için de gözeneklerdeki sebumu ve kiri çıkarmak için de etkili. 정말 사실 애터미 제품은 모든 제품이 믿고 사용해도 되는 안전한 성분들만 사용한다는 거 다들 아시죠? Siz de hepinizin atomi ürünlerinin güvenilir ve bitkisel olarak yapıldığını biliyorsunuz. 이 제품 역시 저자극 제품으로 이제 피부 트러블이 많은 남성분들도 안심하고 사용하시면 됩니다. Bu da böyle sivilcesi olan yine de yağlı cilde sahip olan ve yağ bezeleri olan erkeklerin de rahatlıkla kullanılabileceği bir ürün.
아까는 올인원 바디워시는 사실 시트러스 아로마틱 계열 향이라고 제가 말씀을 드렸는데 이 제품은 프루티 우디 계열의 향이에요. Biraz önce duş jeli ve şampuan olan aynı özel ürünün narenciye kokusundan yapıldığını söylemiştik. Bundaki koku ise meyvemsi ve odunsu bir koku. 프루티 우디 계열이 이제 260년 전통을 가진 영국 왕실에서 굉장히 사랑한 향이에요. Bu ürün ise meyvemsi odunsu koku ise 250 yıl önce İngiltere'de bulunan ve hala kullanılan ilgisi çok fazla olan bir koku. 약간 달콤한 향의 약간 샤프한 향이라고 보시면 되는데 사실 저 두 개 다 무슨 향인지 저만 알고 있는데 이게 맡아보시면 다들 아실 거예요. 어떤 향인지. Nasıl bir koku olduğunu tarif edemiyorum ama böyle hani siz de bu kokuyu hani tattığınızda anlayacaksınız nasıl bir koku olduğunu. 진짜 정말 하루 종일 기분 좋은 향이 지속적으로 은은하게 날 거예요. Yani gün boyunca sizi iyi hissettirebilecek bir koku hissediyorsunuz. 이제 애터미 제품은 다들 소량만 사용해도 풍부한 거품이 생성되니까 이제 소량 사용에 물 많이 묻혀서 가볍게 롤링을 하시고 물로 씻어내시면 되고요. Üründe elinizde böyle ıslatıp ılık suyla ıslattıktan sonra köpük yapıp yüzünüzü yıkamanız yeterli. 남성분들의 피부 고민을 이제 진짜 폼 클렌저 하나로 다양한 액션 효과를 발휘하는 제품이니까 남성분들은 꼭 한번 사용해 보시길 추천드립니다. Cildindeki tek sorunu bir köpük cildindeki bütün sorunları tek bir köpük temizleyici ile çözebileceği için erkeklerin bir kez kullanmasını öneriyorum. 네, 넘겨주세요. 가격은 119리라에 5000 PV입니다. Fiyatı da 120 lira ve 5000 PV. 여기까지 오늘 나온 신제품 두 가지의 설명을 마치도록 하겠습니다. Bugün ne diyeceğimi unuttum. Yeni çıkan iki ürünün sunumunu sonlandırıyorum. 감사합니다. Teşekkür ederim. 네.